O'r gorau, dyn ni gyd yn barod amser i cynhesu'r corff. Ffwrdd â ni, symud y coesau. Na fe. Woo! Na fe, symud y breichiau fyd. Hei, hei, hei. Da iawn. Na fe, gwthiwch ymlaen. Agor y chest i fyny fyna. Da iawn, carwch i fynd. Woo! Da iawn. Ffwrdd â ni. Gwthiwch a gwthiwch. Hei, hei. Da iawn. Syth i fyny nawr. I fyny. Stretch reit lan. Na fe, cer a cyflymdra chi'n fan hyn. Hei, da iawn. Na fe. Stretch lan, stretch lan, stretch lan. Ardderchog ymlaen to. Na fe, agor y chest allan, agor y chest allan. Da iawn. A cer a cyflymdra chi'n cofiwch. Da iawn. Bron na. Woo! Ardderchog, pengliniau lan. Tap, tap, na fe. Ardderchog, na fe. Newch yn siŵr bod chi'n eistedd dal, cofia. A cer a cyflymdra chi'n. Na fe, ardderchog, symudwch. Woo! Na fe. Hei, hei. Bron na. Gwthiwch ymlaen to. Stretch, stretch. Hei. Bron na. Deg eiliad, deg eiliad. Na fe, carwch i fynd. Woo! Pump. Ac ymlaciwch. Da iawn. Siglwch allan. Siglwch allan. Ardderchog. O'r gore. Dau botel o ddŵr. Dau botel o ddŵr. Ni'n mynd i gweithio am 30 eiliad. Ydych chi'n barod? Squat mewn i gwthiad. Coesau ysgwydd ar led. Coesau ysgwydd ar led fan hyn o'r gore. Newch yn siŵr bod y cadair yn cadarn ac yn sicr fyna ar y llawr. Nawr te, isten nôl, da ni'n mynd i gwthio mlaen ac i fyny. Ni'n mynd i gweithio am 30 eiliad. Ffwrdd â ni, gwthio trwy'r sodle. Na fe, na fe. Da ni'n gweithio'r pen ôl fan hyn a'r coesau. Carwch e fynd, cer cyflymdra'ch hun. Ymestyn ymlaen, nôl mewn, da iawn. Carwch i fynd ac anadlwch. Woo! Da iawn. A gwthiwch. A mewn, da iawn. Bron na. Pump eiliad. Iw! A lawr â ni. Nesa, cadw'r coesau ar led, boteli i'r canol. A be ni'n mynd i wneud fan hyn, ni'n mynd i agor allan i gweithio'r cefn o'r gore. A, fly, na fe, da ni'n hedfan. Woo! Ni'n gweithio rhwng yr ysgwyddau fan hyn. A stretch, da iawn. Ac agor, da iawn, cerwch e fynd. Na fe, gwasgu'r cefn na. Na fe, penelin nôl, woo! Da iawn, ac anadlwch fan hyn. Anadlwch. Pump eiliad. Hei, da iawn, ac un arall. Da iawn, boteli lawr. Heb y boteli tro yma. Ac i fyny, ac i lawr. Da iawn, i fyny, ac i lawr. Na fe, newch yn siŵr bod chi'n anadlu fan hyn. Cer y cyflymdra chi'n cofio, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Da iawn, da iawn, cerwch chi symud, chi'n neud yn gret fan hyn. Woo! Na fe, deg eiliad. Gwasgu'r pen ôl yna, gwasgu'r pen ôl yna, da iawn. Cerwch chi fynd, dau arall i fi, dau arall. Hwp! A'r un olaf, da iawn. Boteli, newn ni cymryd y boteli fan hyn. Na fe, da ni'n barod. Da ni'n barod fan hyn. Ffwrdd yn ni. A, agor i fyny. Na fe. Gwasgu rhwng yr ysgwyddau na. Gwasgu rhwng yr ysgwyddau. Na fe, da ni'n gweithio'r cefn fan hyn. Na fe, anadlwch. A cer ar cyflymdra chi'n. Da iawn, carwch chi fynd. Hanner ffordd. Woo! Da iawn, carwch chi fynd. Bron na. Pump eiliad. Dau arall i fi. Un. A dau. Ardderchog. Boteli lawr, boteli lawr. Da iawn. Gwaith ardderchog. Nawr te, amser i ni hwy, arafu'r corff i lawr fan hyn. Dwylo gyda'i gilydd. A ni'n mynd i gwythio syth i fyny'r awyr. Teimlo'r stretch reit uwch eich phen fyna. Da iawn. Symud draw un ochr. Tynnu'r byseddi un ochr fan hyn. Na fe. A draw i'r ochr arall. Ww! Na fe, teimlo'r stretch fyna. Ardderchog. Siwglwch allan. Siglwch allan. Da iawn. Ddwylo nôl gyda'i gilydd, newn ni gwthio mlaen, pen i lawr. Oh, mae hon yn gret. Da iawn am eich waith heddi. Da iawn. Gwthiwch fyna. A siglwch allan. Na fe. Cic gyda'r coes. Cic gyda'r coes arall. Ardderchog. Wel, chi gyd i gweithio'n hynod o dda heddi. Diolch to am ymuno, a wi'n ddisgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Hwyl am y tro.